Aphuru borok achai khe bo sikla wngwi kaijak kha. Ebong tei kaisa borok abo prai 36 bosor wng thango, kaijak kha, sikla wng kha. Tin, tamo mankha? Mankha Sixth Schedule. Sixth Schedule tamo bagwi sanmani? Sana nangma tongmaya. Raijo buini yago thangkha. Tiprasa rokni phano kaisa Sixth Schedule rwui mwthangnani lama khaidi, khainani. Sixth Schedule bai mwthangjakya. Sanairokbo aphuru aswk sachuk manmaya thaimaya. Aboni example hwnkhe Nagaland, Tuensang district, statehood nakha, Mizoram nakha, statehood Sixth Schedule tongmani, Meghalaya, Khasi, Jaintia mankha. Borok bo Sixth Schedule bai maya wngwino statehood sanwi tabuk statehood bong yago. Ain pronayonni khomota bong yago. Tabuk Tripura o chwng Sixth Schedule mankha, ain pronayonni khomota chini yago ya, phatarni borokni yago. Aboni bai se statehood sanlaimani, 2009 o chenglaimani. Thanglai sino, mwthanglai sino hwnwi. Tini to palaina thangkha dolsa. Bung kailiya. Bisi brum brum no obo hai khe borok thangwi tongo 2009 ni simi hwnkhe. Tabuk bo aman. Yang khai Bidhan Sabha o khai saka montri 2009 o CPM no hotangna bagwi se chwng alada raijo sanoni saka na ble kaisa montri, Tiprasa ni montri, tabuk to bo ni sak sak belai proud khai tongo. Bo to chwng sanphuru bo IPFT phaso phaiya kho. Bono swngna nang ta, nwng le IPFT pha phaikhe ba CPM no hotangna bagwi chwng ba statehood sanba. Nwng statehood bono hotangna bagwi thangwi ebong tini khe tangwi aro wngthai tongwi wngkha ta. Sabono abo mokolo haduli sa hachingsa sana bagwi thang. Wng sadangnai rok ki mukumui da tongnai? Sadangnai rok, mane public rok. Public no ang proshno khaio, norok mukumui da tongnai? Jeta 28 March Bidhan Sabha nirbachon swkang sangbadik sommilono kok salai. Swngjakha sangbadik rok bai, "Nwng Tipraland ni tamo?" Phat phat bai bwsakha, abo bung ma kainai Bidhan Debbarma, Shukla Charan Noatia. Tini khai thangwi wngsai tonglai rok kha. Hwnkhe omo hai wngwi tongmani no, hwnkhe o kok wanjwi bai khai ani basa se kwrwi kha, basa. Kha ketai kha ta, dui tong kha ta, tam sanai, sabono tam sanai. Hwnkhe bubono tam khe thokok lainani naikha. Miya rok buphuru Donpuro BJP IPFT sorkar ni hwnwi candidate ni bagwi campaign khai tongwi kha. College da tong oro, swng tongo public bura khoroksa-no. Tamo nwng a burano swngba 5 bosor BJP o, BJP sorkar chakha ble, norok bo aphuru borok bai sorkar ble, tangwi nwng Donpuro ba wngkha o Maipur sa phano aro phano nwng tamo wngkha college khaila, tamo bono a bura kaisa borok no swng tongkha, no oro college rok tong. Nwng aswk bosor tang khai tongo ta, college khainani bwswk bisi, bisi bwswk nang ba swng tongo, tam sanai. Miya ano khoroksa aro Delhi ni swnghota IPFT ni, agi tang IPFT thangkha ba, aro meeting o ano swnghota nwng phara phai, hwnkhe ang phai maya, ang phaijakya. Ang saliya ta details, kaisa paper oko bongni oko sangbadik somli samani amo nang post khai rwkha. Ei je borok sangbadik ko reply riyang mano, a borokno. Please see the picture. Tai khoroksano bo sikya. Bano recent khe hoka. Hwnkhe omo hai thwnglai tongkhai tamo wngnai o Tiprasa rok. Ang ani kok sanani kunu thang kwrwi jakha. Kubui o hwnma kwrwi kha. Kubui o hwnma kwrwi kha. Ekdom ahai wng thangkha. Tiprasa rokni mane dophagoto characteristic chwng tabuk degraded wngwi tongkha. Whole people educated tongo, lecturer tongo, professor tongo, advocate tongo, doctor tongo, tabuk to Dosor Babuni amai le ble, o amal se thok tong hwnkhe chwng tamo wngnai, future generation tamo wngnai? Ang khe proshno se khaisinai. Ani thani ang tei kunu reply rwna muchungya. Agi sakha, tangwi statehood nang, tangwi statehood san, abo agi ang onek bar sakha. Kintu khe ang se se swngsinai, nok tam nai. Hwnkhe tabuk sawano ang, musuk si hwnwi ta. Ang to Tipraland bade kunu land saina kuna ble tabuk. ADC amchaino statehood mang sanwi ang tabuk sai tong khna ble. Kwthang tong bwla ang sai tongo. Aboni bagwi je Sixth Schedule palaimani khai wngwi thangkha, rong balai thangkha rong. Obo ja khomotao bahai khe tigi tonglainani, BJP bai bahai khe ador khaiwi, ebong bwskang Donpur, bwskang 2024 o bahai khe BJP no dumnani, aboni bagwi se BJP rokbo IPFT no twijilwi tongo. IPFT li abo BJP no. Nwng khai yang khai IPFT montri, IPFT no BJP no, BJP ni flag romwi habri tongma bo nuk ble. Tabuk ar di thang tongnai abo nukya da. Na borok mokol kwrwi da, na mukumya tong borok. Mukumya tong. Ang o Sixth Schedule ni beparo ani je sathai, kintu chwng step ma nanai, statehood ni bagwi khai ma thangnai. Je khaiya rok tongthok, je chwng khainai khorokbrwi wngthung, khorokba wngthung, chwng khlai tongranai. Salsa le bororok ruku, ruku, ruku rwnai. Chwng 27 tarigo aro Federation for New State ni kaisa eko tongo, dhorna tongo. Chwng thanai. Statehood Demand Committee ni wngwi chwng thanai. Aro ni member bo chwng. Ani ang member aro ni kaisa. Ani bumung bo borok picture o ri rikha. Aro thanai. Hwnkhe tabuk Tipra Mothani phasingo je bwskang Donpuro tabuk by election o CPM bai je koklam salai tongmani, Tipra Motha candidate bo rwliya by election o. Yango miyani salo chwng nugwi mankha, adongrok CPM party bising thangwi je koklam salai tongmani. CPM agi tongphuru Tiprasani bagwi hamkrai khlailiya hinwi tongo, tabuk tamni bagwi abo hai step naharjakha? Abo to Tipra Mothani party ni bepar. He deba, hwnkhe public rok tumung conscious hwnkhe bono jobab sankamu, jobab to sanya. Agi khe norok CPM no chajakya, ta khe CPM candidate se no se norok in favor khai tongo. Kok khai ai si aro. O tabuk CPM candidate, dui candidate no chini Tiprasani demand, rajani Greater Tipraland no cha chajak. Salsa banda saka boktita rwkha je chwng Greater Tipraland naio hwnwi sa saka. Sayawi da borokno dumui tongkha. Abo se tabuk swngtai tong bwle. Hwnkhe public rok jasai khaisi to swngto. Ebong Congress, to Congress ya, to CPM no. Hwnkhe CPM rok bo clear rw thota. Chwng, ebong borok clear rw agini simi. Chwng statehood bo naiya, Greater Tipraland bo riya. Hai sai mantwi twi nwng tang aro yapri barok ba. Tangwi nwng yapri barok. Public bichar khaidi. Haphango tongo. Tabuk i jorao public rokni belai birmano haphang Motha jephano wngthung, tabuk bobo hai lamao chini phiyokjaknani lama tam nwng ekta point message rwna muchung je public rokno? Actually, public rok uansukmani, ba chwng uansukmani, rajani bongso raja Pradyut Kishore Debbarman bo ek kaisa swk khlailangan hwnwi uansugwi chwng mukum twtwi bathrong baglai, kwbaglai, motom sulai kaplaikha bono kwbagwi. Aboni result 21 wngkha mankha, ADC power phaikha. Aboni result 13 ta phaikha. Tabuk hwnkhe bo je samani jaga tongliya. Puila NRC, aboni ulo puila jati, ulo party, aboni ulo puila bo jati, ulo bo jati, aboni wngkha our land, our right hwnkha, aboni ulo khe wngkha no compromise hwnkha, Greater Tipraland, tabuk hwnkhe last o nukha constitutional solution, aboni ulo tabuk nukha interlocutor. Bichar khaisidi ta, public bo chaya hinwi ang saya, bichar khaidi tabuk. Sak sak achugwi bichar khailaidi. Ao, bo lama soi soi lama bai himwi tong. Hwnkhe to ekto soi soi lama hwnkhe to bo candidate setak phaiphuru no BJP no khwi kwcharwi mankhamu, 42 ta riyawi 20 ta rwkha hwnkhe, ebong tabuk jora wngkha tamsike bono, Motha 16 ta rok seat tongkhamu, ba CPM tai kisa mankhamu, BJP Mothano twiya khai sorkar khai mangla khamu. Aphuru se BJP no totra sep mankhamu, statehood rwdi ba Greater Tipraland rwdi, hai khe nono chwng BJP no support khainai hinwi mankhamu. Ar tamoni jani wngkha obo, tam uklogo tam tong abo le ang siliya. Nichoi tongna ekta kis karon. Ngai tangwi aro Donpur boro nwng candidate setup khlai khe ba. Tamo khe nwng tamo khlai liya la. Hwnkhe tamo se bono, ko Boxonogro aphuru rwna bwle, hwnkhe tamo khe rwliya sla. Tangwi nwng ko tamo se omo, 42 ta seat rwkha Monpur rogo. Monpur chwng bwswk tongba 11,000 mankha ta Tiprasa thung pairi rwkha ta, Komolpuro Tiprasa rok thung pai rwkha, abo wngya bwle. Bai khe wngna ba abo pass khaiya. Wanjwi vote ma mankha ba, maya bwle. Hwnkhe ba nwng ba upper hand se risi bwle BJP no, teibo totra sep di hinwi. Abo wrong step ya da. Public, mane political analyze khaiwi, aro bo to Motha bo leader kotor kotor tong bwle, Bijrangkhol, Chitto, Jagadish, Animesh, tongbai bwle, nwng borok bai discussion khai setup khlai di ta, je strategy swnamwi nwng khlai di ta, strategy bwdwi swnamjak ya na. One man, one head, one push wngkha na abo. Ani bagwi tini hai wng. Rangchakno haripego kaduljak, kaduli tono, kas kaduljak, a rangchak upri manliya. Aboni khe muitu khai rwna naio. 2011 o jephuru chwng Talkotra Indoor Stadium o Adibasi Mahasabha o Ramdoyal Munda tongo, aphuru bo chairman, jephuru aphuru Tiprasani wngwi kok sanani phuru je borokno kok sadi hinwi mani, bo Tipraland ni kok saliya. Ang ma saka. Bono 27 tarik saka, sadi hwnkhe saliya. Tiprasani kok, u chakri maya, tamsi forest right, hei, aborok simi sai paikha. Tai nini khe ang ma saka. Aphuru ang Chittono sahoro je o borok je nwng uansukmani o borok Tipraland ni kok thaisa saya. 11 ni simi warning mane awareness ri phaimani chwng 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 khai chwng motamuti divided wnglai thangkha. Tamo wngwi sano sanya. Hwnkhe public no buji se maya kha, ang se rang chao hwnjak sio. Ang se gari paio hwnjak sio, ani chwrai gari paimani ta. Gari tabuk, tamo se mo 50-60 hajar lakh kaisa gari bo man pai ble. Hwnjak kha. Ita tamo khainsa. Aphuru saka. Saya bo. Home Minister bai saka, bono sadi ma saya. Mira Kumar bai sadi hwnkhe saya. Aphuru borom gwnang Horinath Debbarma tongo, bo khna saya. Chwng bwsai ma saka joliui. Hingkha hai khe nugui tongo se public rok hai khaiwi 18 o tubui phailai hwnkha BJP zero tongmani hero swnamkha hwnkhe joto seat ba da borokni vote bai se BJP bo power phai bwle aro Tipraland to tong. Tamsing mo high level monitoring committee sing na bwle to tong aro kwrwi bwle. Hwnkhe 17 bo mankha hinwi mwsalai wngkha bwle. Maya. Biplab Deb saka borok Tipraland nailiya. Bamfront Tiprasa rokno kaham, mane develop khai maya wngwi se borok sano. Tabuk chwng development khaio, borok sanliya. Siring siring le montri khoroknwi. Hingke eko bo tamo Sunil Deb rok sao kable. Nwng norok tongmung Tipraland thangkhai, wngkoni montri sabani ongri thani. Sanliya ble. Hingke tam sanai. Tam sanai. Au, chwng khlainani bagwi ready tongo, ma khlainai. Nwng khaya khai, ang khaya tongmaya, ang ma khlainai. Khorok ba takhuk bani bising, takhuk bwrwino buma buphano pusi ya khai, takhuk sale pusio. A takhuk sa pusinai ta. Au sao phai, tamni sanai ta. Ma khainai. Khayang ya, khainai. Oro wngkha wngkosi. Chwngno wngkha agini high secondary course rok bla understatement khlai borok rok, public rok, ang nukha. Nwng jesman chiri khogwi sadi. Ang eko JP Nadda bai samani khorok bwswk ani favor o boktita ri saka. Sa saka khoroksa phano. Ei Aghore Debbarma le hai hai kaham kok saka. Saya kok bwle ebong ang saka isano chini sangbadik rok se bwswk jora abono highlight khlai khe ang siya. Ang naijakya ba khaikena. Khainai khaikena. Khe sa saka. JP Nadda o thangwi saphuru ano TTC bai 125 tomo no se nwng sadi hwnwi instruction rwjak. Ang ai instruction no khwnai thangkha, ang thangkha aro tangwi tongkha. Alada rajyo ni kok. Kebo highlight khlaiya le. Khlaiya nango. Hwnkhe bahaile chwng focus o phaiman, samung khlaiman, maya. Norokno bo ang sata, norok bo ma nungnai ta. Ang wrong step nakhai phai ma thapainai, oro, oro nini bulung tongkha, nwng oro hai songsun khaidi, ma khailainai. Norok bo ma phainai ta. Ang all in all hwnwi maya bwle decision nai ma manba maya. Ei RSS chini gap. Ebong jara, tamthik bono je tau leaders rok bongni wngkok kwrwi, advisor kwrwi. Agi Indira Gandhi wngkhai Sarada Prasad bai PC Alexander bini advisor. Aphuru Indira Gandhi tongni phuru. Jawaharlal Nehru phuru advisor tongo. Tau Maharaj Pradyut Bikram Kishore Manikya Debbarman ni sabo advisor. Totong kwrwi. Borom gwnang thwi thangkha NC Debbarma ni sabo advisor. Kwrwi bile. Hwnkhe chwngba o tapang hakra tana phuru kai phaidi cherai rok phaidi. Mala phaguna tana phuru kai thangdi cherai rok thangdi. Tangkha tapang hakra Manipur. Kheda sora. Sara duniya paikha bwle. Ang tamo muitu tongo. Manipuro thangphuru. Rajeshwar bai. Charta o bwsai oroni gari kalaio. Bini gari bai. Charta bwsai. Thik noita o sok tongkha. Wngko o. Samung o. Phaikha. Yang bo Devipuro, wngko Rana Kishore Reang thwijaka, Rajen Reang bo thwijaka, thangkha bwle. Oro charta o gari kao, Cruiser, wngko bai, Mongolia bai, thailaikha. A phol tamo wngkha, BJP no sorkar ta rwkha. Do, nini land to chakiri phanda rwkha, bekar wng singkha ang. Bwswk percent chakiri rwkha thanai 5 bosoro. Bohok him phano telkar khai mankha mla sa, abo to maliya. Ebong judicial o 64 rwkha, khoroksa Tiprasa kwrwi. Abo wngkha right to information tongo. Ebong 39 jona rwmani, 34 jona chini borok, tai baki 39 simi tai panch jona khai bongni rwkha chini ST bo. Totong thanai iko dui montri tongmani Priyoto, Tam khala. Buini phuru kaile nwng nang bwlasa Sama Charan Tripura song khlai tong phuru rogo. Chakri tong phuru juta malo. Nanglai bwlasa phuru kai rest susu khlaina rwliya. Saradin yok khakre sukakre mamang paikha. Ta nwng khai tam khlai lang kha pla. Ta bon bo kaham tongwi tongdi bilala. Chini bubagra dolo thangkha ekdom borok saksa. Yang kumuni dolo tongkhai chaya, chukya. Bubagra thangkhai jono chao, chuk wng thango. Mo khai khe jat banchiya. Ebang bono apon, JP Nadda no sakha bwle, chwng 50-60 bochor lo 0.0 phainai. Chwngno museum o se nuksinai chwngno. Mo koloi, obo rangkhol, obo halam, obo tipra, obo nuaita hai se chwngno nuksinai. Wngwi bo tongo abo, tabuk Delhi tamo ri tong, Aadhaar card, permanent resident, nini thani, nini control o tong, ebong, mane tini khwna phai kheno voter list, tamo wngnai abo. Tamo wngnai, chini ha bagya bagya hwnkhe nwng la. Ma uansuknai, uansukya khe zero point o thanai, abo salsa kai, tai khainani phano kuno lama tongo da. Tai 20-30 bosor khe nwng alada alada sana phano nini ADC no nini wngkho tai jora tongo da, haino pai thangnai. Phaidi, khlai tong de, khlainai. Joto din ang tabuk sai tongo, phano ang hwnmaya, latha chungwi phano ang statehood ni bagwi fight khai thanai. O Rabindranath Thakur sama hai, nini logi kebo kwrwi khe saichung no hindi, saichung no hindi, saichung bai hindi ma tong rwnai khe. Tabuk nini demand committee khaikha. Ang chairman, Japu to convener. Chwng kwrwi lachina bo kwrwi, khamaima bo kwrwi. Chwng pala kongrwi kai mankha, thagu bosong ri mankha, aswk wngkha borok. Phaiya, phaina ma phaiya, phaina karon kwtwi tongthini misrum tharu, chini yago kwtwi kwrwi misrum phaiya. Khorokba khe khlai thangnai. Tabuk khorokba khe strong committee wnglai tongo, khlainai. Ar khaina muchung bai khe bo phaidi. Khaina muchung khe ang le tamba, tama ani baba ni sraddho da. Nwng norok logi siriya khe ang sabai khaina ba. Public bo to ang mana nangnai belai logi. Hwnkhe kasunai bango. Kebengnai bango, kebengnai. Baksa ba chini ham tam bangnani. Baksa ba chini omo se kaham. Baksa ba chini bubagra se kaham. Hwnkhe nwng le bahai manai ba. Iko tabo ano miya swng horo. Bwswk Debbarma, Debbarma ji apni iko dol, bwswk phaina. Phaiya no, very few wngnai chwng hwnwi sakha. Thik hai, phaidi, ano Jyoti Sethi sahoro. Nwng saichung phano, bo yakar phano nwng ta yakar di sahoro. Ano prai telephone kha khai horo. Khainai. Nwng je tini teisa kaisa lama mankha. 60 kwrwi kha maya hwnkhe chwng statehood thanani lama tongra kha. A lama chwng mankha, abono great satisfaction. Sannale ang lama mankha. Nini wngkha se kwrwi kha hwnkhe tamsi kumu boundary se kwrwi khe nwng bubuno sankha hwnba. Tabuk chini already boundary gwnang. Sixth Schedule area, amtwi based on Sixth Schedule under Article 2 and 3. Chwng ekta great, great achievement mankha, sanani lama chwng mankha. Obono ang khatung khajago. Wng lama chwng mankha, abono yakaya. Jara yakanai rok ba kwbangma khomotani bagwi muhung tongnai rok, borokno nwng manglak. Waisa lub nangkhai, a lub yakarwi maya. Lub tek khlainai ebong kwtal generation, pure blood borok rok se o movement no khaibainai. Tao khai kisa dum sogwi tongnai. Chwng khai ano Japu sao yong lama sim phano nwng swnamwi kwlangdi. Nini to boyes wngwi tongo. Chwng nono lama sim phano swnam kwlangdi, nono songwi chwng rwkthargranai. Japuni kok ta. Krishna Mohan ni kok bo haino, Romi ni kok bo haino, Utum ni kok bo haino, hai ta. Haino ang bo himwi tong ta.